His parents named him Rodney Basil Price, but we know him as Bounty Killer. Warlord. Kaboom. Grum God. Yo. Ghetto Gladiator. Five Star General. All these titles. The poor people governor. Whoa. The King of Kingston. Ghetto Gladiator. Godfather. Sky Star General. All is well, sir. Titles. Yeah, man. Bredda, bredda. Give thanks. Before we even go any further, Kaboom. It's an honor. It's a joy. It's an honor to be here as well, you know, 'cause tell you what, first time when I came across Teach Dem page, I never know I would end up on this platform. One of the most interesting panels on the YouTube channel. 6 o'clock. What time was that? About 3 o'clock. Ready up? About 3 days, what a interview this though, man. It was a great vibe, man. We like it, man. Let's go and do the work, bredda, bredda. We a look forward to the album. When the people dem see this, dem can allow mi alone now. Yeah, dem can stop stress out the youth. Every day, man. Yeah, man. Every day. But you know, so you have your patriot dem, you have your really loyal fans, and dem really look up to you, and dem know the connection, so dem know seh, yo, this did have to come. But you know, we save the best for last. Alright, so, man. Bredda, bredda. Teach Dem! You know, mi nah ask fi DJ from yuh start. Give mi piece of One General, no, man. You nuh know One General deh, man. I want teach dem inna the land.